Lentsweng la Modimo le sa etseng diphoso. Modimo o beile ditaba tsa rona seng mona bakeng sa ditsebe tsa rona. Testamenteng ya kgale Exoda kgaolo ya bobedi ho tloha temaneng ya 23. Re bala lentswe la Modimo seng mona Testamenteng ya kgale ya Exoda kgaolo ya bobedi ho tloha temaneng ya 23. The scripture reading from the Old Testament, Exodus chapter 2, from verse 23. The main concern ya bophelo ba hao ke hore ke mang ya o shebile. Anti Jesu
God yet their glory. And God remembered his covenant with Abraham, Isaac, and with Jacob. God saw the people of Israel and God knew. Sena se bolela hore bophelong ho na le nako eo o tla iphumana o wa ho sena motho ya kgonang ho emisa. Empa seo re tiisetswang ha re bala buka ena ya Exodus ke hore ha re wa Modimo wa rona ha ba ka tsheha o utla bodumaela ba hao. O hopola selekane seo a se entseng bakeng tsa baholo ba rona Abrahama, Isaka le Jakobo. O keke wa re lesele, o keke wa re tlohela. Seo e leng sa bohlokwa ke hore Modimo wa rona wa re bona. Modimo wa dikgutsana, ya kgaolo ena ya bobedi re fumana mantswe a tshepisang, re fumana mantswe a re hopotsang hore ha tsohle di fetile, ha ba qeta ho sheba ba o tsheha o sala Modimo. Modimo o utlwang, Modimo o hopolang selekane seo se tlabotseng le bontata rona mehleng ya boholoholo. Mme ebile ke Modimo o bonang, Modimo wa utlwa ho dumaela ha bona, Modimo wa hopola selekane sa ona le Abraham, Isaka le Jakobo. Modimo wa tadima bana ba Israele mme wa ba hlokomela. Hoeng ha Israele Modimo wana wa ba bona. O ile wa bona setjhaba sa Israele o ne o se hole le bona hore o ka ba bona. O ne o bona ho etsahalang kgato e nngwe le nngwe eo ba e nkang. Mme re kopana le karolo ena ditemana tseo re di badileng. Moshe ya ntshitsweng ka hara sethoto, o thola le ho isa ho moradi wa Faro, o holela ka hara
ntsela modimo le ya re ha se hodile a bona bahebedi ba lwana a re ho bona molatukeng o tlelang maheng a batho bana ho na le ntho e ba e tsebang eo Moshe a e entseng e mong wa bona ha araba ore o batla hore bolaya kapa ho mpolaya jwalo ka ha o bolaile Moegipeta. Moshe wa tshoha o re ruri taba eo ya tseba. Farao o utlwa ka taba tsena le ketsahalo ena. O batla ho lata Moshe moaleng teng. Moshe ka o tseba the fate coming with this. Abaliha Egipeta. Ya re ha le kae paleong ya hae. Ntsela modimo le re moprista wa Midiane o na ena le baradi ba supileng. Ha ba le sedibeng ke moo ba hlaselang ke badisa ba ba tsekisa metsi. Moshe came to their rescue. Ha ba boela lapeng ba bolela ntata bona. Ba re Moegipeta o ile a re lwanela. Tata bona o re monna eo kae. Ha late a tlo ja bohobe. Ha ba qeta ho mo lata Moegipeta eno. Ha ba qeta ho mmitsa o qetella kena lenyalong le e mong wa baradi bana. O tswala mora mme mora lebitso la Gershone e leng ke mojaki naheng ya ditjhaba. Moo re leng teng ke mona hore ditshiu tse ngata ha di fetile. Morena wa Egipeta bana ba Israele bana ba dumela ka baka la ho tubeha ha bona. Ba meketsa mme o meketsa ha bona ha fihla ho Modimo ka moo ba tubehileng ka teng. Modimo wa utlwa ho dumela ha bona. Modimo wa hopola selekane seo se entseng le bontata bona. Modimo wa talima Israele. Modimo wa hlokomela Israele. Modimo wa sello sa rona. E mong le mong ke Modimo o ikgethileng. Bohole le bohaufi ba rona le Modimo. It's exceptional ka tsela eo e mong le mong o ikgethileng ka teng. Empa le ha o le jwalo, ona tlasa maemo ana re na le Modimo o re utlwang, re na le Modimo o hopolang, re na le Modimo o re shebileng. Tshepiso ya bohlokwa ke ena o re hlokomela. Ona ke Modimo o re ratang. Ona ke Modimo o re tshedisang, o alafang ha mangwele a rona a kgomohile, o re fa kgotso eo lefatshe le kekeng la re fa yona. Mohlomong o no ntse o ipotsa hore ha bophelo bo le bosula hakana, ha dintho di sa kopane ka hara bophelo ba ka, ke mpudukana, ke
tshebeletso ya ho sembona. Ke a dumela ho na le batho. Ke a dumela ho na le motho ya dutseng a ipotsa hore hara mathata a makana a sa feleng moo ke tsohang ke robala a ntse a phela hodimaka le haeba tshepo e se fela ka lebaka fela la hobane karolo ya tshebeletso ena tswa ka hara ona o na le kutlwisiso ya hore Modimo wa rona wa ho bohloko bo leng ka hara bona. Modimo wa rona wa ho hopola tshepiso tsa ona. Modimo wa rona wa ho bona. Mona re bua ka Modimo bo mme le bo ntate seng ka motho. Moo re ka lahlelang mathata a rona teng ntle le hore a re judge, ntle le hore a re ahlole, ntle le hore a shebe metsamao ya rona. Modimo wa rona wa re bona, Modimo wa rona wa re utlwa, Modimo wa rona wa hopola, Modimo wa rona. Mona re bua ka Modimo o sa batleng hore na o entse maobane, ha wa etsa maobane, ha batho ba o sadisa dipuo ka morao hobane ke Modimo o tshepahalang, ke Modimo o tsebang, ke Modimo o tsebang tsela le mathata tseo re tsamayang ka tsona. O utlwa medimahelo ya hao le ya lelapa la hao le ya metswalle ya hao e ka o hlanohela. Modimo wa tseba, Modimo wa utlwa le ha basebetsi mmoho ba ka seba ka wena. Modimo wa bona, Modimo wa utlwa hobane ke Modimo o sa lebaleng selekane seo se entseng bakeng tsa hao wena. Re leboha Modimo bo mme le bo ntate o sa lebaleng tseo re tshepisitseng tsona ka nako tsohle maemong ohle. Ke Modimo o tshepahetseng. Ha o se jwalo ba bang ba rona e ka be re se moo re leng teng kajeno lena. Ha re nahana ka melemo ya Modimo, ha re nahana re wele hakae, re hulantswe hara seretse le mabitso a rona hakae, re hobositswe ke batho hakae, ke makgetlo a makae ba re kenya mahlo. Athe Modimo wa rona wa utlwa ho dumela wa rona, wa hopola selekane sa rona le bontata rona hona la maemo hona a hlobaetsang. Modimo wa rona ya bona wa re bona, wa re hlokomela, ona ke molaetsa mafura a make o re ka ntshebeletsong ya ho sembola mme re seke ra o lebala. Bomme le bontate ke leboha Modimo kajeno, Modimo wa ntsebang hore na ke mang. Re rorisa Modimo jwalo ka phutheo ya phahameng hore ka nako eo re tsamayang ka hara mathata a bophelo, re tabane le diphephetso tsa bophelo. Mathata re tlo setha ya ba wa re tseba, ha lefatshe le metswalle ha leloko ba o rapelang le bona ba o lebala. Wona wa o hopola, wa o tseba, wa o utlwa, wa o rata. Re itshetlehile ka ona Modimo ona hobane o dutse o tsitsitse ka bophelo ba rona. O tseba mahlohong
setšhaba sa Israele. E re bolela ka mo Modimo o ile wa utlwa setšhaba sa ona le ho dumaela ga sona. Ka mo Modimo o ile wa hopola selekane seo se entseng le bo Abrahama, Isaka le Jakobo. Hara mathata a bona mo e seng habo bona Egipeta, Modimo wa ba bona tlasa kgatello le botubi ba dira tsa bona, Modimo wa utlwa sello sa bona. Ha re lla re le ka hara mathata, Modimo ha o re furalle, empa Modimo wa re utlwa hobane Modimo o haufi le ba utlwileng bohloko selekane sena seo Modimo o ile wa se tlabola dipakeng tsa ona le Abrahama, Isaka le Jakobo. E ne le tshepiso ya hore wona Modimo o keke wa ba tlohela, o keke wa ba lahla hore ba sotlehe, o tla ba utlwa, o tla ba bona hobane o tla hopola the covenant ya wa entseng le bontata bona hore hopotsa selekane sena e ba bopaki fela ba hore wona ke Modimo o sa lebaleng seo se tshepisitseng batho ba ona jwalo fela ka Modimo o ile wa hopola Israele wa mahoba kajeno Modimo o santsane o hopola le wena. Mme ena ke tiisetso ya hore le bana ba rona le bana ba bana ba rona o sane Modimo o santsane o tla ba ha re botebong ba temana tsena tse pedi e ba motho o ba le kutlwisiso ya maemo ao Israele e neng e le tlasa ona Egipeta, ebile ke mengwaha le mengwaha ba iphumanang ba le Egipeta ya bokgoba, sello sa bona sa utlwahala ditsebeng tsa Modimo wa bona ke bopaki ba hore Modimo ke Modimo o sa baleng dilemo, ke Modimo o arabelang bohloko ba batho ba ona. Sena ke seatla seo re ka itshwarellang ka sona ha bohloko ba lefatshe le mathata a lona a di tjamela hore wa re utlwa, wa re hopola, ebile ke Modimo o re bonang. Taba ena ya ho hopola e bohlokwa haholo bomme le bontate hobane e fana ka tshepo motho ya lahletsweng ke tshepo ho batho ba tshwereng jwalo ka batshwaruwa ba phapanyetsano who are in a hostage situation. Ha e ba e teng ntho e thobang dipelo tsa bona le ho ba fa tshepo ke ena ya hore ba etsang mekutu ya ho ba lokolla moo ba leng teng, ha ba ba lebala, ba santsane ba ba hopola. Ena ke thuto le ho nna le wena hore moo re entseng tshepiso, moo re qabotseng selekane, ha wa tshwanela hore mohla o tshwanelang ho arabela ditumellano tsa selekane sa hao le ba o se entseng le bona. Re be moo dintho di etsahalang teng, re utlwe ba dumelang, re utlwe ba hlokang thuso, re hopole bao re ba tshepisitseng hore ke tla ba moo le wena bohlokong le ditsietsing. Ena ke tshepiso yeo sa lokelang hore o e lebale. Ha eba o itse o tla hlokomela bana ba moholwane wa hao ha se a ile, bana beno ha eba o tshepisitse batswadi ba hao hore o tla ba hlokomela ha ba se ba le siko. Ke nako ya hore le wena o seke wa iphapanya ho dumaela ha bona, hopola, utlwa, mme o bone. Ntho e nngwe yeo ke e bonang bona ke tsotello ya Modimo le dikamano tsa ona le setjhaba sena, hobane temana ena e a re bolella hore o ile wa bona wa ngongoreiswa ke maemo ao ba leng ka hara ona. Sena ke semelo, is a character yeo Modimo wa rona o leng yona. Ke Modimo o tsotellang, wa re hlokomela ka nako tse ding. Modimo wa rona ha emele le hore o ba utlwe modumaelo wa hao moo leng teng, ha o emele hore o utlwe sello sa hao moo leng teng, empa Modimo wa rona wa arabela. Modimo wa rona ha o emele morao, o phuthe matsoho ebe wa re shebella, empa Modimo wa rona wa re utlwela
o tsotella maikutlo a molemo wa rona ka nako ya rona ya mathata ha re hopole hore ha re bang Modimo wa rona wa utlwa wa hopola ebile Isaiah khala mashome a mahlano a motsoro temana ya pele a be a re bonang letsola Jehova ha le kgutshwanyane hore le sitwe ho le pholosa le ditseka tsa hae ha di a tibana hore a sitwe ho le utlwa bukaena ya Exoda mamele bontate e fupere dipale tsa Israele ka motebo melena ke lehlakore le re tshwanelang o itshwarela ka lona le o le utlwisisa e kenyeleditse leeto la bona ho tloha bokgobeng ba Egipeta ho isa tokolohong ya bona ba ile ba tlwaela bokgoba ba Egipeta ho fihlela dipitsa tsa nama di etsa ba lebale selekane sa bona le Modimo wa bona empa Modimo ona ha wa ka ba lebala ka hara bokgoba bona selekane sa bontata bona Modimo wa nna wa se hopola nako tsa rona tsa mathata bomme le bontate ke monyetla wa hore Modimo o iponahatse ka hara bophelo ba hao mona Exoda o re senolela boleng ba Modimo the quality of the God we are having le kutlwisiso ya rona ho Modimo wa rona ha wona wa ipapatsa ka ho arabela na le wena ho tujeng ha rona mathateng a rona empa Modimo wa rona e ba karola ya ho tujwa ha rona ntho ya bobedi eo Exoda a ipepesang ke bohlokwa ba selekane sa rona le Modimo ho tshepahala ha Modimo ka hara selekane ho tiisa semelo sa Modimo wa rona le motshepehi ba hae ha eba bophelo ha bo dumele motsotsong mona sena ha ebe se hopotsa hore Modimo wa Abrahama Jacob le Isaka e santsane le Modimo o re utlwang o re bonang hobane ha o soka o lebala selekane seo se qabotseng le bontata rona karolo ena mafura a matle ya Exoda hape re fa tshepo le hore netefaletsa hore le motsotsong mona mo o dutseng teng kgwaleng eo ya hao Modimo wa utlwa Modimo wa o bona nakong tsa rona tsa mokgathala ha re nyahamiswa ke dintho tsa lefatshe lena dipuo tsa batho di re apere e ba ba bonolo o dumela hore Modimo wa hao o tlohetse empa ke kopa ho hopotsa ka tshebeletso ya hoseng hona ha di-2 tsa November hore wa tshepahala o tla o arabela wa utlwa wa bona ke nakong e tshwanang le ena mo o lokelang ho tseba hore o shebile wa o bona matshediso a re fa ngwana temaneng tsena bobedi ke hore Modimo wa rona wa mamela wa utlwa wa hopola maemo a mathata a hao le tshotleho ya hao ha di seke tsa o hlalosetsa lefatshe seo leng sona empa ha ebe tsona tse fang lefatshe le hlokileng tshepo hore le be le tshepo hore wa re bona wa re utlwa ebile Modimo wa rona ha o lebale o dutse o le teng maemong ohle a bophelo ba rona ho ena le hore mathata a hao a o hlomahane le Modimo come the Holy Spirit ntsamaise Modimo wa hao o tla o hopola hobane o na le Modimo le hodimo o utlwang o bonang ka moya o halalang ebile wa o hopola ke ka hara sefefo sa bophelo magale o reng lefifing le letsoletsho la bophelo bo bohloko bo tliswang ke batho mo ke ratang ho tisetsa hore Modimo o teng wa utlwa o mametse wa bona ebile ke Modimo o utlwa le ho hopola selekane sa hae mafura buka Exoda ha e fetohe sehopotso ho nna le wena ba neng ba se ba lebala le se ntse re tshepa motho ho feta Modimo motho a ka o tshepisa kajeno ebe o sana o lebetse motho a ka o bona o ona jwale ebe wa thinya o iphapanya o fetela moya mpe motho le ha o heletsa o le ka hara sekoti ditsotsi di o gagata o nka keto ya ho frempa
matle wa utlwa ho dumela hao wa hopola ditshepiso tsa hae ha ekaba kgale o hweletsa. The answer is here ke le wena Modimo wa rona wa utlwa wa bona ebile wa hopola maemo a leng ka rona. He is a God who is seeing. He is a God who is remembering. He is God who is hearing. Who do my love? Maobane ka shebele ka osa. Maobane 2 minutes. Santana. Osa ka nne. Arona. Modimo ya lokile. Ntatarona ka lebaka la morena wa Jesu Kristo. Modimo ya tumileng ka hona. Modimo ya bananya utlwang ya hopola. Hobane sa le Modimo o sa banang. We are sitting in this sermon. Some of us lost hope. Into the anxiety ka bophelo o mphutho ye mo. Sa ta kereke fela ho bane batho ba tla. Tshepo. Malaitsa o hao. Tsatsina la bobedi la kgwedi ya 10 You're aware that the Moutra Bona about the Israel. Bamuka of Moninga. The debate on Masrum. Namana Martin Island, that we are looking at you. Kifanamo Monan. I was looking again. Hopotsa se mona ra shebe Jesus papa nse sorry bana Modimo bona motho bona tsena tsohle di etsahetse ba Modimo ya hlokomela se tlhokang hlokomela di marona ra le bona wa kwa tlohela le re di khutsana Modimo la bana ta rona go hlolohadi ya ba lekana atsohle di re katoga bophelo Modimo go ba sona ra le ba sefahlo sa wa sa sona ra le bo hanta dia lekile re nako eo bana ba neng ba retsetsa mekhaefete sa utlwisisi se tsara go ba stood by us Bata cheese. Ale batalo la mosebetsi le ne le busula Modimo. Se go gong thapela tsana re o kae Modimo. Twa ro tlo re bona ile wa go. Ke telo ma shoma. Ke na putho ya phane. Ke bana ba mmele ba ntate ba putho ena Modimo ya ke. Karo bona bona le ntate ka pa mme ya ditsing le pulutu ina sepela le pulutu le bana atiwa mona wa mutlo wa mohlokomela ba ne Modimo ya hopola hlalo le faletse tshebeletso hlalo le faletse ditholwana tseo di tla ileha bakeng sa kgodiso ya meya ba kopa moya o le mong fela Modimo se le ngata o tla motlela hae ka jeno gore e ka jeno ke mo le mo ke kopa moya o le mong fela Modimo o tla arabela ka jeno o tla re sa le ke ithatswa teng a ke kopele ngata Modimo ke kopa moya o le mong gore ga le lata tsa o tseba ka Modimo Dimana ki ko pedicate ki ko just one soul le tla khutlela hae ka jeno re hale mo tsa tshepo ya ka ke ka ke Jesu go bana mo bone le mo
motse a hlokomela ka lebitso la ntate le lelapa ya phalala